Qala ndifuna ukukhuthaza qala before ndingene. I want to encourage before I start. Uncwadi ye-Romans chapter 8 verse 28. Ethi, and we know with great confidence that God, who is deeply concerned about us, causes all things to work together as a plan for good for those who love God, to those who are called according to his purpose. Amen. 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 Apha kuthiwa it's a promise levis. Mna ndithatha ngathi it's a promise of hope and assurance of believers. Hallelujah. This system is some call. And iyasikhumbuza. It reminds us that even in the midst of difficult circumstances, Naphakathi ebunzimeni we can trust that God is at work to bring out good. singathemba uThixo uyasebenza ukuba aze nokulungileyo. And God uses experiences to shape us into the image of God. uThixo usebenzisa i-experience ukusibumba emfanekisweni wakhe. However, we have to remember Kodwa ke kufuneka sikhumbule that this verse is not a promise for all people, ukuba le verse ayisosithembiso samuntu wonke, but a promise nabantu abane relationship noThixo. but it's also a promise for those who have a relationship with God. So ndifuna ukukhuthaza namhlanje I want to encourage you today that have a relationship with God. that iba nobudlelwane noThixo. God's promises are yes and amen. uThixo izithembiso zakhe uyazifeza, And uThixo uthembise abantu abahamba naye, and God has promised to those who walk with him, abantwana bakhe, his children, that everything that yonke into izawusebenzela okulungileyo. will work for the good. So sihamba nje simkhonza uThixo, So as we walk with God simkhonza uThixo, and worshiping him, siyayazi sihamba ngezithembiso zakhe. we know we walk with his promises. So bendifuna nje ukukhuthaza lonto I namhlanje. want to encourage you with that today, Ndisithi uThixo usebenza ngokulungileyo kwabantu abakholwayo. that God does good for those who believe. Let's hold on to his promises. Masibambelele kwizithembiso zakhe, Let us not look into the circumstances, masingajongi imeko, kodwa masijonge uThixo izithembiso zakhe azibekileyo ezini lakhe. but let's focus on his promises that is put in his word. Amen. Amen. It's just encouragement namhlanje. Ukusithandaza nje yahlala enhlizweni yakho. Ukukhuthaza nje namhlanje, that as we were praying, that was in my heart. Amen. Amen. Okay, masiyezwini ke lenkosi pha kwincwadi kaYohane chapter 16 verse 21. Incwadi kaYohane chapter 16 verse 21. The book of John, chapter 16, verse 21. Iti, a woman when she is in labor has pain because her time to give birth has come. But when she has given birth to the child, she no longer remembers the anguish because of a joy that a child has come into the world. Amen. Ndizayifunda nasesiXhoseni. Lapha ehleli khona kunesimanga, ebukhoneni bakhe kunenjabulo, igama lakhe lisiphephelo sam, ngiyamazi umhlengi wam. Lapha ehleli khona kunesimanga, ebukhoneni bakhe kunenjabulo, igama lakhe lisiphephelo sam, ngiyamazi umhlengi wam. Amen. Masifundeke esiXhoseni. Umfazi xa azakuzala uyaxhalaba ngokuba ilixa lakhe lifikile. Xa ethe ke wazala umntwana akabisayikhumbula loo mbandezelo ngenxa yovuyo lokuba kuzelwe umntu ehlabathini. Amen. Amen. As a theme yanamhlanje iti, a time of suffering
is over. Isihlobo Hallelujah. sanamhlanje sithi ixesha lembandezelo liphelile. A time of suffering is over. Ixesha lohlupheka liphelile. A time of suffering is over. Ixesha lembandezelo liphelile. uThixo utsho kuthi namhlanje. God is saying that to us today. Jesus here is speaking to his disciples uYesu apho uthetha nabafundi bakhe and uthetha ilizwi le farewell message to them. and he's passing a farewell message to them. It is his part of his final instructions to them Ingxenye yemiyalelo yakhe yokugqibela kubo le before his crucifixion. phambi koba acrucify. He uses this time to comfort them, Usebenzisa ixesha ukubathuthuzela, prepare them ukubalungiselela for the challenges they will face, for imicelimngeni abazawudibana nayo. and explaining the coming of the Holy Spirit. Ecacisa ukuza kwamoya oyingcwele. uYesu apha, Jesus here, his main focus here was to encourage, eyona nto wayejonge kuyo kwakukhuthaza, reminding the disciples that the hard time they will experience ekhumbuza abafundi bakhe ngamaxesha anzima abazawudibana nawo, will end in victory. uba kuzawuphelela impumelelo. While they don't understand, the Holy Spirit will lead them Nangona bengaqondi uba umoya oyingcwele uzawubakhokhela, in the right direction. uzawabakhokhela kwindlela Have you ever faced in a challenge in your life that you don't even know what is going to happen next? wakhe wadibana nomcelimngeni ebomini bakho uze ungayazi uba kuzakwenzeka ntoni ukulandela? But God is reminding us today that each and every challenge there's come a victory after that. Kodwa uThixo namhlanje usikhumbuza uba emva komcelimngeni kubakho impumelelo. A time of suffering is over. Ixesha lembandezelo liphelile. Jesus here is using an example of childbirth to illustrate the transition from the sorrow to joy. uYesu apha usebenzisa ukuzalwa komntana ukubonakalisa ukutshintsha from ukungonwabi to ekonwabeni. The verse emphasizes that while the pain of childbirth is intense and temporary, the joy of the newborn child arrival it's more iyakunika umbomi obungunaphakade obumnandi. Le verse sibonisa uba nangona ukuzalwa komntwana kungekho lula kubuhlungu, kodwa emva koko kuza ulonwabo nogcobo. Jesus is comforting us this morning. uYesu uyasithuthuzela ngale ntsasa namhlanje. Each and every experience that you experience in your life, Uthi na ephi na into odibana nayo ebomini bakho but it's for a period. ngeyexeshana. Ayizoba yinto eyenzeka oko, It's not something that's always going to happen, but it's for a period. but ifo ixeshana. Namhlanje uThixo usinika iexample yomama ovuyayo xa enikezela umntana ezala umntana. Today Jesus is giving us an example of a woman who is joyful after giving birth to a child. Ngoba uvuyo oluzayo xa ubeleke umntana lungaphaya kwale pain uyisufferisha before other seconds buzawuzala umntana. Because the joy after you have given birth to a child is more than the pain that you have experienced when you were giving birth. Abantu ababhinqileyo will understand this message kaYesu more. Women will understand this message even better. Because kaloku xa umithe umntana for 9 months, Because when you have a baby for 9 months, and ke ngoku xa umithe umntana kubekho la xesha lakho lozobeleka, and then there comes a time where you have to give birth, the pain is ayikwazi ukunyamezeleka ipain ngala xesha. then that pain is unbearable. uThixo uthi I understand your pain mzalwane namhlanje. God says, I understand your pain, brother, today. I understand your trials and tribulations namhlanje. I understand the micelingeni ohlangana nayo. Ndiyayazi akukho mnandi izinto oqhubekeka kuzo ngexesha. I know it's not good, the things that are happening in your life. Izinto ozifeyisayo ngexesha akukho mnandi. The things you're facing. But God promises us ubomi obungunaphakade.
but uThixo usithembisa an eternal life. uThixo usipromisa ijoy engumangaliso. But God is promising us a wonderful joy. Siza kuva ijoy engumangaliso ele suffering yethu siyibona ingathi ngexesha elininzi kodwa uThixo namhlanje uthi this suffering won't last for eternity. Even if we may experience suffering for a long time, but God is assuring us today that it won't last forever. A time of suffering is over. Ixesha lembandezelo liphelile. uYobi wasufferisha for ixesha elininzi. Job suffered for a long time. Umfazi wakhe wathi ungamlahli nalo Thixo. And even his wife said, why don't you just forsake your God? Kodwa beyazi ulahlekelwa kwizinto zakhe zonke ngelexeshana kube hamba noThixo. But he knew even if he lost everything, he was with God. Wayeyazi uThixo uzakwazi umphumelelisa zingabonakali zonke izinto bezisufarisha. He knew that he'd conquer, he'd go through it with God. So we are looking ebantwini apho uThixo namhlanje esibonisa botata namhlanje, but they did suffer and lose everything. Even today, God is showing us that there's people that suffers and lost everything. Kodwa uThixo wakwazi ubuyekeza more and more and more. But God was able to bring back and multiply their blessings even more. If ever you want to uyive ijoy kaThixo okanye uthi your time of suffering is over. If you want to experience the joy of God and that your suffering be over, Funeka ube ngumuntu okwazi ukuthandaza. you must be a prayerful person. Funeka ube ngumuntu okwazi ukuzila ukutya. You must be someone who is able to fast. uThixo kamfuni umzalwane ongenawo hayi noewe. God doesn't want a brother that doesn't know how to say no or yes. uThixo ufuna ube ngumzalwane okwazi ukuthembeka kuye. God wants you to be a faithful Kuthiwa person. woman uDeborah wayethenjiwe nguThixo. The Bible says Deborah was trusted by God. uThixo wayekwazi ukumthuma aye kuwo God was able to send Deborah to war because wayemtrustile yena uThixo. because God trusted Deborah. So ndiza kuwe mzalwane namhlanje ndithembeka phambi kobuso I'm bukaThixo. coming to you, brother, and saying, be trustworthy in front of God. Ungacimba ukuthembeka kwakho phambi koThixo kulilize. You might think being faithful to God is pointless. Ungacimba ukuhamba noThixo You kulilize. might think being with God is pointless. Ungangaziboni izinto namhlanje kodwa ndiyakuthembisa You might not see the fruits today, but I promise you ba uzawuzibona ngongomso. that you'll see them tomorrow. Joy comes in the morning. Ulonwabo luza ngentseni. And xa usewufumene ulonwabo kuThixo, And when you've gotten the joy from God, akekho umuntu onokuluhlutho lonwabo. no one can take it away from you. Ngoba uYesu apha avule khona, Because where Jesus has opened, akekho nokuvala. no one can close. Naxa sevalile And ubawo, when he has akekho closed, no nokuvala. one can A open. time of suffering is over. Ixesha lembandezelo You must liphelile. believe that with your heart, Funeka uyikholwe ngenhliziyo with yakho, your soul, ngomoya wakho. that your time of suffering is Ukuba over. ixesha lakho lembandezelo You will liphelile. never suffer again Awuphinde ucinzelele in the presence of God. ekukhoneni kukaThixo. Thina sihamba ngezethembiso We walk zakhe. with his promises. Uthi uThixo ezwini lakhe, God says in his word, seek the kingdom of God as ba- and his righteousness, and everything shall be added unto you. yonke into iza uThixo kayindoda ngaxoka, God is not man that but is his lie. promises yes and amen. His promises. He If will ever never know. uThixo uzawuyenza If he uzawuyenza. said he's going to do something, he's going to do it. So uThixo esithi your time is of suffering Uthi uThixo ixesha lakho lembandezelo is over. liphelile. Then believe it Kholwa. that it's over. Ukuba iphelile. You won't suffer again. Awuphinde ucinzelele. You won't suffer again. Awuphinde usuffer You won't again. suffer again. Awuphinde ucinzelele. From now on, Okwangoku. believe it Kholwa. with your heart, Ngenhliziyo yakho. with your soul, Ngomoya wakho. that your time of suffering is over. Because when a woman Ngoba xa umfana suffers ngela xesha lokubeleka, during bed, but xa ebona elusana but when he sees the baby, alizelileyo, he has given birth uvuyo unaphakade. Uthi emkhulisa umntana wakhe, when it, uzalwa umbulelo, there's joy uye abulele. and she becomes grateful. So namhlanje mzalwane, So today, brethren, bulela, give thanks to the Lord. bulela kuThixo. Give thanks to the Lord. uThixo sekwenzile. Give
God has done it for you. Believe it with your heart. Believe it ngenhliziyo Walk yakho. with confidence. Hamba That ngokuzithemba. uThixo sekwenzile That konke. God has done it all. Hamba unamba nesithembiso sikaBawo. Walk with God's promise. Kumnandi kubambelela kuzethembiso It is zikaThixo. good to hold on to God's promise. Kumnandi ukuhamba noThixo. It is good to walk with God. Kumnandi ukutrust uThixo Trusting God. with all your heart. Ngenhliziyo yakho. Lean on God. Uhoyame kuye. Don't lean on your own understanding, Ungoyame kuqonda but kwakho. lean on God. Kodwa ngoyama kuThixo. uThixo khona namhlanje God is here. for you to lean on Him. Uba wena uhoyame uThixo ngaye. ufuna wena God wants to you. lean on Him. Uba uhoyame uThixo ngaye. uready God is ready for wena to lean on for you. Him. Uba uhoyame Lean on Him. Uhoyama ke kuye. Lean on Him. Uhoyama kuye. Uyoyanywa ngoThixo. You can lean with God. Uyafunwa uThixo You seek God ngegama in likaYesu. the name of Jesus. Bazalwane, To you, brethren, xa ndizawuvala, when I'm closing, your time of suffering ixesha lakho is lembandezelo over. liphelile. You have suffered for a long time. Usafarishile for ixesha You elide. have suffered for a long time. Usokolile for ixesha Uthi elide. omnye umuntu xa ethetha namhlanje, And one person says, uthi oko ndazalwa when zange since I was, ndibone ijoy ebomini bam. I've never seen this much Kodwa joy in my life. namhlanje ndithi lean on But God. today ndithi yoyama kuye. Uzayibona your suffering will be You over. see uThixo ufuna wena namhlanje. God wants you Ufuna today. inhliziyo He yakho. wants your Ufuna heart. ubomi He bakho. wants your He life. wants your He soul. wants Ngegama likaYesu. in the name of You Jesus. can't give God your inhliziyo yakho Awukwazi ukunikeza uThixo iheart ungamniki ubomi bakho. without giving him your life. uThixo umnikeza konke You give all to and him. lean on God. Uyame kuye. Uyalinwa ngoThixo. You lean. Uyoyama ngoThixo Uyoyama uThixo. ngegama likaYesu. Amen. Your time of suffering Ixesha lakho is lembandezelo over today. liphelile namhlanje. You have suffered kakhulu. Usokole kakhulu. Kodwa uThixo namhlanje But God today uthi you will never suffer says, again. awuphindi Ngoku xa uhamba nam, when you walk I with me, promise you, ndiyakuthembisa yonke imbandezelo that zakho, all your suffering, wonke umthwalo wakho all your suffering, ndiza kuthwalisa namhlanje. uzathwala. Yena uThixo uyakwazi ukumthwalisa umntu God can, umthwalo, abantu babone people will see you ingathi awunawo umthwalo as if you've got no, ngenxa yobuThixo kothwalisile umthwalo. God has Thatha umthwalo wakho namhlanje take your sufferings today unikezele kuThixo. and give them to God. Give wonke umthwalo Give wakho. all your loads to Him. uThixo uyakuthwalisa. uThixo uyakwazi umthwalisa umuntu God can umthwalo help you with your load ngegama in likaYesu the name of Jesus. waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Your time of suffering Ixesha lakho is lembandezelo over liphelile. ngegama likaYesu. Masiphakameni sothandazeni ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Sihambe sinento ethi our time of suffering is over. You must believe it in your Hold on heart inhliziyo yakho. ngoba i-time of suffering yakho By is ixesha lakho over lembandezelo. ngegama likaYesu. Uthi umfazi xa kuza kuzala A woman says uyaxhalaba she's about to give birth, ngokuba she's ilixa worried lakhe lifikile. because her time has So come. uThixo usakukho wrong And ukuxhalaba, God says there's no uthi akukho wrong problem ukuxhalaba, in worrying, kodwa ukuxhalaba kwakho kuphelile but your namhlanje worries must end ngoba ilixa lakho lifikile because your time has come lokuzala impumelelo of yakho, giving back to your lokuzala success, i-education of yakho, giving back to your lokuzala education, of umsebenzi, giving back to lokuzala your i-businesses. jobs, of giving back to uThixo namhlanje businesses. uzawuzala God today will konke give back bucinga uyukufuna. all that you uThixo uthi wanted. namhlanje uzakuzala, God says that today lixesha lakho lifikile give back to that. lokuzala Your time namhlanje has come. ngegama likaYesu waseNazaretha. Sizohlabela umhlabelelo sikwazi ukuthandaza.